fal nei tu la Samoa ai mal fa fonga fa opoponga o talala le tio Polynesia. Ua tape nai nei le fiu anga potasi fale ali le tali malo le taunu I whanua. O le aonga tangata folau o Maori New Zealand. Ua silia le vai aso talono folau mai I vasa o le Pasifika o se vai ngom ta upua o oina I tutonu o le aonga. Ua whaingoa o le tekura vaka. O le aonga whaapitoa lava lea su e maa o ai tū manga I whanua al Pasifika. I mea tau folaunga. Traditional Polynesian Navigation School. I lalo o le taitainga le ali I Navigator o Jack Thatcher, malangolangoina e le te puna Rangi Riri Trust. E taane le iwa I le taiao o le solua. I talala tamaiu amata no folau mai niwe mo Samoa. Taunu mai te taimi o le aso a taiao le solulu. O le folaunga mai Aotearoa New Zealand I Samoa. O le isi lea vai o le taamilusanga o whaia a le aonga le Pasifika. Ma whaasolo tuai I Tonga mai Samoa. O so ta inga tele vavelo o whaonga lava mo me tupu whaafosei ai ol puipuinga pe tai o le sa ilinga o whanua po le lau ele ele. O lo o whaonga lava iai mea whainga luenga wha natural si o manga. E pei o ta amilusanga le la ma le masina ma fetu ma isi oal si o manga e whaonga pe a aua oa le aso o lewa aia le mata o le la. Ma aupo uli ua le aise masina mani fetu. Mamata I tu wailoa I tu e felele iai manu e pei o ngongo uli mangongo sina o le tawhenga o au o le sami, mga asolonga o au o le langi, pei o le whaitaunga o ngalu fati ma pe au mataloloa o la ngona o le tino I le paiatu I le sami mai tu langi o savili. O tomai umana, lea olo o ta amilo ai lea onga lea mai Maori New Zealand I lalo le taitainga a lea li I whaatonu folau Navigator Jack Thatcher, ma fea I Samoa. O tu maanga o folaunga mai ana mua, e le ngata ina saili motu po o whanua ma maua, ai e folau fo I ma lato mea lofa, e pei o maa, mai o lato lau ele ele. O maa na e osi fea ngai matangata o tunu ue a fea. Ma whai ai o lato so tanga wha a inga mo le puipuia o tangata folau, mai le nā tunu I whanua fau ua maua. E pei foi ona whaia le waa folau o Samoa le ngawalofa, I ana folau ngai fia na taamilo ai I le atu Pasifika, mo o atua I New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika, I mātū, ma toe taliu mai I vasa I saute, mo foi mai ai I Samoa I le latai ne I le luase fulu tausanga. O le waa folau o Samoa le ngawalofa, ua silia le vai aso talu ona taula matapua I ngātai o potasi fale alili, ua atofa e pale mai I ai le folaunga, a lea onga o tamaiti folaua Maori New Zealand, I lea solulu le vai aso nei, le te kura vaka. E le vai el fai pule le tu malolo to fanga I le fontanga lona lua al palmene lona svalu a Samoa. O le fontanga lona lua lea I le aso ona o ki topa le falta alo I tuana I matu. Sa pasia I le whaata ati atu o le talo le tupe wha sosoa lua olua lima lua olua ono I le maota. Maana komiti wha pale mene mo le lato fo I wha tofa la inga I tutonu o le lua vai asa o savalia nei. Peitai, e uina le to e pale mai ai le fionga le pale mia o le whainga malolo na lua le fas. Le fionga fia me na omi mata afa. Ai wangi ai nei lungom so ta inga tele vave lana tali atu I le tala o le tupe wha sosoa. A le malo ua fiuta na ai nei, whai pule ua tofia I komiti wha pale mene. O le whaamtalanga whaalawa I tele mai le ofisa o le whaalapo tonga le SAP, le Samoa ua poto. O le aso fitu o ke topa. Na whaatoa whaalawa I tele mai ai I le aso sālea na te nei. Po o le tolu aso taluai. O whaailoa mai ai le fionga fia me. O le tala o le tupe lea ua whaamatu mai le fast government. Po o le malo a le whaatoa I le atua Samoa ua tasi. O lo tutusa lava lo na taatianga ma le tala o le tupe whaasoa. Lea na amatu I tutonu e lana kāpeneta le tausanga nei. E manatu le whaamtalanga whaalawa I tele lea le whaipule o loto whanga. O le tala o le tupe na whaalau I loa le minista o tupe le fionga Mulipola Ana Rosa ale molio. O le tala lava le na lea na pālota te te e iai leisi vaenga o le fast. Lea uatula I mai nei le malo whaatasiai ma le HRPP na afuai le whainga o le pālota tele. Ma whaailoa fia me o le paketi le na o lo iai vaenga o manu siai le tamau ainga o Samoa. Talu mai le tausanga whaaltupe lua o lua tasi lua o lua o le au whainga o ai TALA FOU na pa u mai le iwa se lau fast flu iwa tesi ma le 5 miliona
I le fitu se la wono se fulu te simal fa miliona, i le tausanga wha atupe lua o lua wha, lua o lua lima. Ma ai TALA FOU e ono sa iai, wa umana tutongi au fiai ai TALA FOU e lima mai fafo, ma le ai TALA FOU e tasi Samoa. O le talo le tupe lo angi ai le si itia o le tutongi ma ulalo, mai le tolu tala i le whatala walu wha i le lua tausanga, ma si itia ai tupe teu i fafo, mai le tesi ma le walu biliona, i le tasi tesi ma le ono biliona. Peita ia ia isi vaenga o le paketi o lo tati ai nei luma o lau komiti wha palemene, o ta ua le whamtalang wha lau i tele le fionga fia me, o lo oso solo lava i le paketi sa ulua i au mai i luma e lana kapeneta. E au fia ile se itia o langlongoina o pisinisi tau tulisi, o le Samoa Airways, o le whaatupula ia o le whaitau tangata whainga ruenga, o lo au inatu i whafo maisi. O le salua lua al masine nei le to e fo i toa il palemene o Samoa, mo le whaatala noina o la natala o le tupe whaatsosoa, lua o lua lima lua o lua ono. E ese mai le whaitau se lau o tamaita i Samoa, o la i sene whaatulafu noina e whiwa i taabale le taimi nei. Leisi fo i whaitau se lau o tamaita i wā o ngai nei por kalame whaapitoa le LTA, le Land Transport Authority, ma whaatupe, e malo au whaatasi i o lato maua le to mai eu, wai le foe uli mal whaautauta. Pe o ne li putia le pepa le malo le savali e whaava yaso, le vai aso mua le nei mo le poto wha le mawhau whau, ma le tolu vai yaso e awa o aile avata avale. Mai le silia le lima se lau tamaita ina talo sanga e se lau lima sulvalu, e nofo maui upolu, ma le fase fululua nofo maui sa vai u ave iai le avanoa, e a o ngai le fo i por kalame whaapitoa le avata avale. E le ngata o le sila fia i lo ai wha foe uli ma le wha autauta, ai o le sila fia i tūlango suinga o le tau, ma le sao o ta abale fumlanga inga, ai maisa o le malamalama i tūla fono ma le puipuia, mai wha alavelave tupu i lungo le awala, e pei o na sao nolo na ofisa sili, i le lipoti le malo le fionga sa ngaunga le lani ngā luvau. E nisi o tala na talia ma le whaafeta Yesu i le kalesia le aupa ia Yesu Kiriso aso i ngatai, le mea lofo ngala au, ma tusi tusinga o le whaamaisenga, na tau au atu i le kalesia le vai aso taluai, i le tuai o le malo le pristene au i le laulangi le kalesia, Russell M. Nelson. O le whailau tusi le ofisa o le palemia, ma le kapeneta, le sunga anga fili shem leo, le ana tau au ina atu le whaamaisenga a Samoa i le kalesia, mo le wha o atu i le ofisa autu i Salt Lake City, Utah. O le sui le kalesia i Samoa e au fiai, le sunga whaalongo o le tofitu, fui maono tuunga lei le sa, fui maono teo, o whaafunu utu manuvao evi le whalefatu, o le whaatono of sota inga le kalesia i Samoa. O lo o whaamawina foi, le mana tua pea o le asi singa mai, ala na fionga le pristene o le kalesia i Samoa nei, i le masino me o le luafes fuluiva, i le tusa o le tausanga talu, o na whaato aia tau o vea le tofinga o le pristene lo na sufitu, o le kalesia Yesu Kiriso la upa iau aso ngatai, i le lalolangi. Tala nao nei tu la mai lau le tio Polinisia.